Hello guys, nahin ba video zakawo video tam khairi tongkha superstar hanai superstar ni bumungkoi mosalai nai romantic khalai tongkha ani bukhao hingke mo wan sugoi nai mani swag ke phek rok sing khana borok swag rok sinang lakhina kisa misa swag rok nungisi mosalai khana bagoi bisi over khai mosalai su khorosa superstar mosalai tini asumo hai over besri khai mosamani rok saya je superstar tuidul nai rok borok bo kisa hinani sana nanga so over khai mosamani rok saya tang male superstar orchestra hinke jotono nayo do bursuk bura serai khona bebak nayo no gana gini ni hinke bursuk bura rok bo nayo bebak no nayo amni baganya bisi mahai rok mosamani terasa noro no nai nai le comment khai sari norok cha sajak bai ale ta amsa o buri ba salana kichapa sajak le am haike superstar mosamani rok sajak ang kisa norok bo jera superstar ni a bothoma tuinai rok borok kisa hinani nangta o gan bai bongni mosamani bai ke mosang kha no nai nai gan kha bole bahai bo mosam ka bole bahai aso oba boi bai hame saya sajang ma tui bo taisa kaham sala nai nya kha ke busuk se kham ang khamo nin bagai tebo se boroni hame rok si manchu tetu kotoma kepalo tetu sejak ro angle wana mani nin bodla sung bori rok sinal hinjak bo putal hinjak bo busai busa kaham nai nya kha ke kuno ke bo kok se sari kya am bagoi no busai kaham nai nya na nang mani sini busai kaham hinke dunia no kaham pakhi rok ni le badro mas rok sinango sini bor mun sile badro mas budro mas nang le an hagari tam bai